Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa, ehón Arab Vision hóboror surhi. Tonggur Kuansimongot Rohingya mari lac félai raikké Bormar amon fors ókkole. Bangladecor refuji kempot sairjon Rohingya mara giyé faárgua háti hamlat. Militariye zalaite zalaite ehón ítarar fuain diyóre zala cúru goijjé Busidongor Nakkondiyat. Musibote fisali no cúrer decór bútore asé dé Rohingya ókkolor. Teknafot hospital bañdíbo Malaysia ar Rohingyar mouzu loi hotá hoibó ASEANot. IOM chief Bangladecót sófor gorér Rohingyar hálot saasita goríbolla. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Gelde 14 tarikot Tonggur Kuansimongor Medifarat Bormar amon fors ókkole honó hosiri sára elakar Rohingya tin zonore omaincór maramari, ek zonore cóhid gorí félaiye ar dui zonore lus banai farat félai rakí giyégoi buli suk dahá goba ekzone hoiyé. Ekzon cóhid ói ar dui zon zulumor zoriya bihúc ói giyégoi dé hítarare Tonggur Kiyammongot dé zana giyé. Yar baade gelde háila Kiyammongor juan ekzon ar uggúa gura fua loi midhai bai aite militariye guli mari gail goijjé. Zere juan fua uggúare fotóttu aiyédde maincé deikkérar, hítara bar gorí Bangladecót loi aiccé. Lekin gura fua uggúar honó hóbor faa no zadde híyan zana giyé. Gelde háila fuañitta Teknaf Ukiyar Baluhali kempot dhákor farottú ek zák háti lamiyóre gúm giyé dé maincór bacá ókkolot hamla gorí maa fua sair zonore mari félaiye. Manúic gúm accíl dé hálotot faárgua háti ókkol aiyóre hamla gorí hoekkán refujir bacá uri mari báñgi félaiye, zere mara giyé dé maifua íbar hóco mudda loi aró tin zon gail óiye buli forestri ofisar Muhammad Ali Kabire hoiyé. Háti hamlat yar ageyó Rohingya refuji ókkol mara giyé dé asé, ziyanor zoriya rait aile faror hasainna bái asé dé manúic ókkolottú húciyar tákonnan zoruri óiye. Bormar militari ókkolor zalafura ar zulum ottasar oboddac óiye dé héçe Rohingya ókkolore aró setaibolla ehón Busidong Nakkondiyar 535 termor militarir fuain ókkole farat lamme buli farattú ekzone hoiyé. Militarir fuain ókkole termor atarafot asé dé Rohingyar fara ókkolot lamba lamba doo suri loi ai farar maincóre haribó maribó hoi hoi dok di di kura, sol, hoitor ókkol dóri dóri hár ar góror gulagala ókkolo adomai gorí fare siri loi kessú hár ar kessú loi zargói dé zana giyé. Farar honó manúic militarir fuaindóre mana goillé hítara maincóre haçibolla maribolla duura. Ziyanor zoriya farat asé dé manúic ókkolo ocántir doriyat bácer. Cót cót fara, házar házar gór ókkol furai di baadeyó Busidongor doine ehaddáno ói táikke dé gór ókkolore militari ar fulic nokcá dóri dóri cek gorér. Hítara nokcát nái buli hoi mone hoó dé gór ókkolore báñgibolla hókum der. Zendila hádesa niki Busidongor doine Yongcongor dhake Hormura farat óiye. Zeçé gelde 15 tarikká militari ókkol adde fulic ókkol goli nokcár bazadi kessú gór ókkol báñgar hókum goijjé. Doidan farat zaiyóre nokcár bazadi gór báñgibolla ekí kaháni iín goijjé dé zana giyé. Bana yiáno no, militari adde fulic ókkol fara ekkánot golile héçe fitna ar ottasar goríbolla báhana tuwai tuwai táke. Ziyanolla manúic ókkol aró dhorot fori giyé goi. Ar Busidongot asé dé nizor nizor zati duan bazar ókkol báñgi feli Sibong Tayar andare ai zago foribó buli hoi hókum diyé. Malaysiar Deputy Prime Minister Dr. Ahmad Zahid Hamidi Bangladecót sófor goijjé dé héçe Teknaf elakat 3 lak Rohingyalla dhaktorhána bañdíbo buli hoiyé. Ar Rohingyar mosolare ASEANotó tulibó buli hoiyé. Bangladeci Foreign Minister A.H. Mahmud Ali loi decór mehmanhána Padmar mazé gelde háilla hotá hoiyé dé héçe hotá yián zahir goijjé. Bangladecór torfóttu yó adá lak maincóre mehmandari loi dukkót asé dé buzái deháiye. Ar Bangladecót 25 Agostor age ar fore aiccé dé Rohingya 9 lak foijjonto óiye buli hoiyé. Duní dec ei hotár uore razi óiye dé ki, mosala yíanor mul Borma ar yíanor háló Bormáttu gorá foribó. Ar ankorib refuji ókkolóttu nizor górot wafes za foribó. Kofi Annane hoiyé fán kempot zaibou dé no. Gurafaindór hóssalla Japane Yunisefor wasta loi 6 macolla 7.5 lak dholar modot goijjé. Yar bútore aiccé dé 5 lak foijjonto refuji ókkolór bútore 60 percent foijjonto gurafain asé, zitarar kedmot Yunisefolla matá silháni óiye. Bangladecór kempot duk fadde noiya aiccé dé Rohingya refuji ókkolóre Rohingya Business Clubor torfóttu insani modot adde thiañ foicár modot gorá giyé. অস্থায়ী ডিউটি করার জন্য এদেরকে আমরা কার্ড দিছি। Ibá honnúa, 11-or manúic honnúa? 11-or manúic honnúa? Giya, maiyafuain aiyó na de, maiyafuain aiyó na de. 11-or manúic, 11-or manúic honnúa? Maiyafuain aiyó de. Ó de tuáñra maiyafuain aiyó de. Maiyafuain muntu do, maiyafuain muntu do na de. Ibá tiya RBC hoódde, zibá RBC sola, sola RBC zibá hoó. RBC na uggwá mazóttu thun thun gana diyar uggwá RBC hoódde. Ibá to de. RBC, ji, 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 thík asé. Fore, añár bái fore. Ikke yo, ikke yo, ikke yo. Añár ikke yo. Cúru gori, cúru gori, cúru gori. Oinno mane cekka gorí loro na de. Ze gorín hé goró zona. Tore ze gorín hé goró zona. Iín añárar RBC ttu. Uore uggwá RBC no, uggwá RBC hoó, ar uggwá de duwa, RBC hóbor fúno duwa. E híbattu tor, híbattu tor fottu de. RBC ttu. De, de. RBC. Rohingya Vision Follower hoó de ibáre sola de, uggwá RBC buli hoó. RBC buli hoó. RBC e de de. De de. Ek family na 2000. 2000. Ya, 2000, 2000. Onora beggún uggwá zano de? Uggwá zano. Ó, zibá uggwá RBC more. Family óile arekkán górot zo. RBC górot gori dibo de. Ere iín RBC hoiyóre uggwá, RBC hoiyóre tuwó ítara to RBC. RBC hoó de RBC ttu de. RBC hoó de ibáye RBC sola de. RBC sola de. Buijjó na de? E RBC ttu de. Górot górot zaibo de na. E, tuáñra dui zon. Maca de, ibáre maca de, ibáre maca de. Ibáre diya. Ibáre mere ar de. Ibáre maca de. Dóro, ói, ói, ói. Ó. Iya, ko buro manúic, e buro manúic. Buro manúic. Hé, buro manúic tu. Ibá buro manúic kata. Ó, jera. Ibá hotu de, ibá to. Mazi ro, mazi ro. Jera iín RBC no sola de, RBC hoó de ibáye de donere, mazi dua goijjó na. Ka one dua goijjó ni de, RBC laka gori dua goijjó de. Dóro, dóro. Ibá RBC r torfóttu de, RBC r membar ókkol zedún asé, beggúnolla onora dua goijjó. Uggwá sira dóriba, lain dóriba, añí zettán diba, ettán zar zaga tete loi loi zaiba goi. Ar uzor no diba, thala thali no diba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára RBC Business Club team or torfóttu aiccí de, ze new layer Rohingya ókkol, ma boin ókkol, Bangladecót aiyóre notun aiyóre, to sara loi ek family bútore 2000, 2000, 2000. Abul Hashim bái asé, Saiful Arkani asé, ar Bangladeshi bái asé, ar Zakaria Abdur Rahim asé. Toi añára aiccí de, farar modde ek family bútore 2000, 2000 tiya modot gorí, ze new layer Rohingya ókkol Bangladecót zobir aiyóre notun to sara loi. Hái loi no fare, loi no fare, abar añára zete help gorí diba, RBC Business Club or team or torfóttu. Ek family bútore 2000, 2000 tiya modot. Ek minit tiya. Onora ki 2000 tiya faiyó né? RBC Business Club or torfóttu ken? Hé? RBC Business Club or torfóttu 2000 tiya faiyó to? Ji. Zete era hon. Ji? Ekka ki deháiyo, ki deháiyo? Ji. So, añárar ma boin honila hálot. Bormar cúnar dec félaiyóre, tará hondilla zindigi gorér diyan. Ji. Hondilla zindigi gorér, onora kella buli de aiccó de? Hodún manúic asé de, hodún manúic asé de, Bangladecór mazé hoó de hána faní bicí der. Yián Allah buli hoi de, iye. Ó bazi ókkol, Bangladecóttu hána faní der de, accá dilori, onora e hálot mazé tákile onorar hál ken óibo? Toi? Onora hálo, onora gór gán dehón né kissú? Amburi ore ta fore. E amburi re onora ekka mane maincé, duniyar maincé, añára Rohingya ókkol bútore asé de tarare hoó, onora zodi mari félile onora dec yián eri di no aiccó. Añárar zomin yián eri di félile añárattú ekkubare fúrai zaibo. Kessú tákile añárattú acá táibo zomin yiánot zaibálla. Hotá buijjó né? Etolla añárar maincóre hoó onora, meherbani gorí añára ze hálot así, hál yiánor mazé onora zodi muúntu dekódde óile, onora zindigi loi no aiba. Hé. Dóro ze. Salam dó. Assalamu alaikum. Dóro. Ó, 1500 ar uggwá family hon no? Iba niki? Dóro, maiyafuare dó. Maiyafuare dó. Dóro. IOM hoóde dec bideci hijroti tonzimor boro William Lacy Swing 4 dinolla Bangladecot Rohingyar hálot sasita goríbolla sofor gorér. Bainullah koumor hijroti ejensir hotá mutafek, Rohingyar mosola hoddúr muckilla ar hítara insani hálot hondilla hótornak de híyan duniyare deháibolla ar yíanottú mosola yíanore zoldi hál goríbar kucicot IOM cif soforot neler. Refuji ókkol adde mezban decor hefazot ar kanuni karwai ókkol goron híbar moksodot asé. Aijja híba Koksbazar elakat Rohingya refuji kemp ókkolot ziyarot goríbo. Ar híba aró mosola loi baza dhoóñr representatives, ambassadors, ministers, bureaucrats adde UNCT r member ókkol loi dol óibo. Ar Vision or torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.